Кӗнеке пӗлтерӗшӗ компьютер ӗмӗрӗнче те ҫухалмасть. Вӑл пулнӑ, пур, пулать те. Ҫак кунсенче Валерий Раштавӑн сӑвӑ кӗнекине пахаларӗҫ. Уяв Шупашкарӗнчи Бичурин тата паянхи самана музейра иртрӗ. Унта поэт сӑввисене кӑмӑллакансем, тӑванӗсемпе юлташӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Эп ҫуралнӑ раштав сиввинче. Ҫавӑнпах, тен, черчен каҫсенче шав килет ман ачаш тӗлӗке йӑрӑс пӳллӗ хитре юр пике. Ҫӗр ҫинче тӗлӗнмелле хастар та пултаруллӑ ҫын сахал мар. Тӗрлӗ енпе палӑраҫҫӗ вӗсем. Валерий Раштав акӑ ача чухнех сӑвӑ ҫырма тытӑннӑ. Тӑван тавралӑх, халӑх йӑли-йӗрки, ял сӑн-сӑпачӗпе ял ҫыннин ӗҫӗ-хӗлӗ. Акӑ мӗн ҫинчен вӗсем. Ҫын куҫҫуль мар, ҫумӑр тумламӗ саншӑн иккен. Капӑр чечексем, хитре чечексем мар, капӑр чечексем. Саркун ҫӗршывӗ, мана ҫакӑ сӑвӑ пит тӗлӗнсе каймалла питӗ килӗшрӗ. Саркун ҫӗршывӗ вӑл, Саркун ҫӗршывӗ юмах пур пирӗн, чӑваш халӑх юмахӗ. Ҫав Саркун ҫӗршывне пиллӗкмӗш класӑн тӑван литература кӗнекине кӗртнӗ ӑна. Саркун ҫӗршывӗнче вара вӑл, апла пулсассӑн ӗмӗт, санӑн ӗмӗтӳ ҫавнашкал саркунӗ пекех иккен илемлӗ. Мӗн тери чуна пырса тивмелле сӑмахсемпе, ахаль сӑмахсемпех пысӑк шухӑш каламалла сӑвӑсем шӑрҫалама пултарчӗ вӑл. Пуҫламӑш утӑм кӑна пултӑр ку, пӗрремӗш кӗнеке кӑна пултӑр. Малашне татах шӑрҫалатӑр вӑл хӑйӗн шедеврӗсене. Тӑванӗсемпе университетра пӗрле вӗреннӗ юлташӗсем Валерий Раштавпа тивӗҫлипех мухтанаҫҫӗ. Вӑл ҫырнӑ сӑвӑсене пухса кӗнеке кӑларнӑ вӗсем. Ку енӗпе малашне те пулӑшма шантарчӗҫ. Аплӑ кӗнеке кӑларса панӑшӑн пысӑк татӑлӑҫ калас килет. Тата ку юлашки кӗнеке кӑна пулмасть, Валера. Сӑввусене ҫыр, эпир кӑларатпӑр. Манса кайсан эпир сана аса илтеретпӗр ҫырмалла тесе. Тата ҫавӑн пекех тус-тӑвансене пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Паллакансене. Валерий Раштавӑн юррисене паян нумай артист шӑрантарать. Ҫепӗҫ те ӑшӑ туйӑмлӑ, тарӑн шухӑшлӑ вӗсем. Сан сӑвӑсене юрра хывса композиторсем мӗнле чаплӑ юрӑсем хывнӑ, и ҫавсене итлесе эпир савӑнатпӑр. Фаридана тоже спасибо тем пекех. Даже тем пек кӗтсе тӑрап, эп ӗҫ тумасӑр итлесе тӑрап, ман куҫҫуль тухать. Кӗнекене алла тытсан вӑл илемлӗ ӳкерчӗксемпе пуян пулнине тӳрех асӑрхатӑн. Вӗсене автор хӑй ӳкернӗ. Вӗсем темӗнле хуйхӑллӑ, кичем ҫынна та пурнӑҫ ҫине урӑх куҫпа пӑхма, Турӑ панӑ ҫутӑ куна хаклама хистеҫҫӗ. Олеся Русакова, Олег Цыпленков, Республика.